Sifunde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Lusuku lokugqibela leholide enkulu ka-Anda. Namhlanje bayokubona ikhaya lezilwanyana zasendle. It's the last day of Anda's big holiday. Today they've gone to visit the zoo. Utamkhulu ukhwele indlovu. UAnda watyisa indlulamthi. Kwaye babona izilwanyana ezininzi ezingaqhelekanga. Which place that Anda and her family visited was your favorite? Bekuselwandle okanye kwisekisi okanye ukuyokubona ikhaya lezilwanyana zasendle? Comment below. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!